Den e ehèmpel aki nos ta bai mustra kon pa habri un file eksistente. Manera bo sa hopi biaha nos ta traha riba un file, nos no ta kaba ku ne mesora, pero ora nos mester ward'ele i nos sabié pa nos por sigui traha riba dje. Nos ta bai ora den open, nos ta klik den open. Anto den open nos bai wak si den recent. Si nos ta un par di dia nos ta traha riba dje nos por bai kobi den recent. Pero mayoria bes nos ta bai di biaha na browse. Dor ku nos ta usa na skol nos ta usa share folder. Den e kaso aki mi no ta bai duna un ehèmpel di share folder pasobra mi no ta na skol mi ta na kas. Mi ta klik den browse. Anto e ta bai habri un site kaminda ku mi por hala mi filesnan. Manera bo sa, hopi biaha bo ta haya e PC aki, dus nos ta Windows dies, des PC hopi biaha no ta nabo nada, nos por wak bon tin e driehoeknan dilanti, bo ta klik den djele, anto ora bo ta bai wak na unda bo tin e filenan wardá. Den e kaso aki ami tin e filesnan wardá den un cloud drive. Mi ta klik den cloud, ok, i di biaha e ta bini. Ok, mi presentashon ta bai presentashon di Kaya Grandi, mi ta klik riba dje, mi ta bis'é open, anto di biaha e ta bai habri e file pa mi.